Bienvenidos sean hermanos a este 18º día de la cuarentena, pidiéndole una vez más a nuestro Padre Celestial que derrame abundancia de gracias sobre cada uno de ustedes, a nuestro Padre Celestial, a nuestro Señor Jesús, a nuestro Espíritu Santo, pidiéndole su poderosa intervención en esta cuarentena, para que con ayuda de nuestro Arcángel Miguel, Él pueda venir a combatir con nosotros estos males que tenemos, estos males que llevamos como pecado, que es uno de ellos el pesimismo. Te pedimos, Arcángel Miguel, que con tu espada poderosa, con tus alas benditas, que tú vengas a combatir en cada una de las insidias del maligno. Y te pedimos, San Miguel Arcángel, que también puedas venir a proteger a todos los niños ancianos, o mendigos, enfermos, hombres o mujeres que viven sin tener un sustento para vivir, y aquel que no tiene para comer, que no tiene abrigo, aquel que no sabe de amor, de fe, de paz. Ayúdanos, Padre, para comprender la caridad, para aprender la nobleza, la humildad, la solidaridad, y que nuestro amor se haga más hermoso ante tus ojos, y que alejes de nosotros todo pesimismo. Amén. Iniciemos. Oración inicial. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Misericordia, Señor, hemos pecado. Por tu inmensa compasión, borra mi culpa. Contra ti solo pequé. Cometí la maldad que aborreces. Aparta mis pecados de tu vista y borra de mi alma toda culpa. Oh Dios, crea en mí un corazón puro y no alejes de mí tu Espíritu Santo. Como se aleja del oriente del occidente, así tú alejarás mis pecados. Tú perdonarás mis faltas. Eres compasivo y misericordioso, lento en la ira y rico en clemencia. No nos tratas como merecemos de nuestros pecados, ni son castigados como lo exigen nuestras culpas. Como un padre siente ternura por sus hijos, así tú, oh Dios, sientes compasión por tus servidores. Sabes de qué estamos hechos y recuerda que somos de barro. Tu misericordia, Señor, dura por siempre. Recuerda, Señor, que tu ternura y misericordia son eternas. No te acuerdes de nuestros pecados, ni de las maldades de nuestras vidas pasadas. Acuérdate de nosotros con misericordia, por tu bondad, Señor, por el honor de tu nombre. Perdona nuestras culpas, que son muchas. Te suplicamos en el nombre de Jesucristo, tu Hijo, nuestro Señor, que contigo y en el Espíritu Santo vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. Sagrado Corazón de Jesús, en vos confío. Sagrado Corazón de Jesús, en vos confío. Sagrado Corazón de Jesús, en vos confío. Amén. Meditación, pesimismo. Vemos el poder que existe en la verbalización de las palabras con aquellos que preferimos, bendecimos o maldecimos. Nuestras palabras son materiales que damos para que el Espíritu Santo actúe o que para que lo hagan los espíritus malignos. Por eso la Biblia condena a los que maldicen. Con nuestras palabras edificamos o destruimos. La lámpara del cuerpo es el ojo. Por eso, si tu ojo está sano, todo tu cuerpo estará lleno de luz. Pero si tu ojo está malo, todo tu cuerpo estará lleno de oscuridad. Así que si la luz que hay en ti es oscuridad, ¿cuán grande no será la oscuridad? Mateo 6, 22 al 23. Acción. Use el poder inherente a sus palabras de una forma constructiva, siendo positivo. Oración, oración por la paz. Amado Padre bendito y celestial, te pido que envíes a San Miguel Arcángel
con todo tu amor, tu bendición y tu protección para los que amo tanto, para los que hoy están sufriendo en el mundo, siendo víctimas de las injusticias, violencia, humillación, que con la fuerza de sus brazos detenga la mano del que golpea, hiere y daña a todos tus hijos, hermosos ángeles de amor, que tengan al que empuña un arma para dañar, al que tiene su corazón lleno de ira y maldad, hazlo que se arrepienta, que sus víctimas vean la mirada celestial y así entiendan que todos somos hijos del mismo Padre. Somos hijos de Dios, que no tiene más poder el que es violento y el que está vestido de oro, que no actúe con su mente en oscuridad. Enciende en su corazón la llama de amor y fe para que retorne el camino trazado por ti. San Miguel Arcángel, con tu espada corta la violencia en el mundo. Todo abuso de poder, con tus alas cúbrenos de las tormentas, de las catástrofes en el mundo y de las guerras. Con tu espada en alto destruye a quien abusa de un niño y lo maltrata. Ilumínanos en el camino cuando se torna oscuro. Con tu ejército de ángeles acompáñanos en el camino de la vida, alejando y disipando las tinieblas, para que así continuemos en el cambio hacia Dios con alegría y con nuestro corazón lleno de amor y fe y amando cada día más con intensidad a nuestro bendito Padre Celestial. Amén. Salmo 6. Señor, no me reprendas en tu ira, ni me castigues si estás enojado. Ten compasión de mí que estoy sin fuerzas. Sáname, pues no puedo sostenerme. Aquí estoy sumamente perturbado. ¿Y tú, Señor, hasta cuándo? Vuélvete a mí, Señor. Salva mi vida y libérame por tu gran compasión. Pues, ¿quién se acordará de ti entre los muertos? ¿Quién te alabará donde reina la muerte? Extenuado estoy de tanto gemir. Cada noche empapo mi cama y con mis lágrimas inundo mi lecho. Mis ojos se consumen de tristeza. He envejecido al ver tantos enemigos. Aléjense de mí, ustedes malvados, porque el Señor oyó la voz de mi llanto. El Señor atendió mi súplica, el Señor recogió mi oración. Que todos mis contrarios se confundan y no puedan reponerse, en un instante se aparten llenos de vergüenza. Amén. Salmo 35. Ataca, Señor, a los que me atacan. Combate a los que me combaten. Ponte la armadura y toma el escudo, y te levantas para venir a socorrerme. Blande las lanzas y el hacha contra mis perseguidores, y a mí me dices, yo soy tu salvación. Que sean humillados y fracasen los que quieren mi vida, que retrocedan y sean confundidos los que rumían mi desgracia, que sean como pelusa al viento, acosado por el ángel del Señor, que su camino sea oscuro y resbaladizo, perseguidos por el ángel del Señor. Sin motivo me tendieron una trampa y cavaron una fosa para mí, que sin aviso venga sobre ellos la ruina, que se queden atrapados en su trampa y caigan en su fosa, y mi alma se alegrará en el Señor, muy contenta con su intervención, que todo mi ser exclamará, Señor, ¿quién hay como tú que libras al débil de la mano del fuerte y al pobre y al pequeño del que lo despoja? Falsos testigos se levantan en mi contra, me interrogan por cosas que yo ignoro, me devuelven mal por bien y me miran como me debato. Pero yo, cuando se enfermaban, me vestía de saco y ayunaba, hacía penitencia y no cesaba de rezar por ellos. Caminaba sin rumbo, como por un amigo o un hermano. Me curvaba de tristeza con quien llora a su madre. Pero en cuando caí, se alegraron y se juntaron todos contra mí
como extranjero o desconocidos, sin cesar me desgarran esos hipócritas, burlándose de mí continuamente y rechinando contra mí los dientes. Señor, ¿te quedarás mirando? Rescátame de los leones rugientes, pues no tengo sino una vida. Te daré gracias en la gran asamblea, te alabaré cuando esté todo el pueblo, que no se rían los que me odian sin razón, ni se guiñen el ojo, pues no tienen excusas. Esa gente no quiere la paz para los pacíficos del país. Siniestros planes han maquinado y hablan abiertamente contra mí. Sí, sí, dicen, nosotros lo hemos visto. Tú, Señor, que lo has visto, no te quedes callado. No te apartes de mí, Señor. Despiértate y levántate, que es tiempo de juzgar. Señor, Dios mío, toma mi defensa. Júzgame, Señor, tú que eres justo, y que no puedan reírse de mí, ni digan, salió tal como queríamos, al fin lo hemos devorado. Queden avergonzados y humillados todos los que se ríen de mi desgracia. Quedan cubiertos de infamia y de desprecio los que se alzan contra mí. Ríanse y alégrense los que creen en mis derechos, y que puedan decir siempre, grande es el Señor, pues supo defender a su servidor. Yo les diré que tú eres justo, todo el día te alabaré. Amén. Salmo 37. No te acalores pensando en los malos, ni envidies a los que cometen maldad. Muy pronto se marchitarán como la hierba, se secarán como el verdor de los prados. Confía en el Señor y haz el bien. Habita en tu tierra y come tranquilo. Pon tu alegría en el Señor, Él te dará lo que ansió tu corazón. Encomienda al Señor tus empresas, confía en Él que lo hará bien. Hará brillar tus méritos como la luz y tus derechos como el sol del mediodía. Cállate ante el Señor y espéralo. No te indignes por el aprovechador, por el que atropella al pobre y al pequeño. Calma tu enojo, renuncia al rencor. No te exasperes, que te haría mal. Pues los malvados serán extirpados y tendrán la tierra los que esperan en el Señor. Solo un momento y ya no está el impío. Si busca donde estaba, ya no lo encontrarás. Los humildes heredan la tierra y serán grandes su prosperidad. El malo conspira contra el justo y rechina los dientes contra él, pero el Señor se burla de él, porque ve que le llega su hora. Han desvainado la espada a los malvados y tensado su arco para matar al justo, pero su espada les traspasa el corazón y sus arcos se rompen. Al que es justo le va mejor con poco que al malvado, con toda su riqueza, porque al malo le quebrarán los brazos, en cambio a los justos los apoya el Señor. El Señor cuida los días de los buenos, su herencia será eterna. Cuando haya escasez, no tendrá problemas y tendrá que comer cuando arrecíe el hombre, pero los impíos perecerán y sus hijos mendigarán el pan. Los que odian al Señor desaparecerán como flores del prado y se desvanece como el humo. El impío pide fiado y no devuelve, pero el justo es compasivo y comparte. Lo que él bendice poseerá la tierra, y los que él maldice serán eliminados. El Señor guía los pasos del hombre, lo afirma si le gusta su conducta. Si el bueno cae, no se queda en la tierra, porque el Señor lo tiene en la mano. Fui joven y ahora soy viejo, pero nunca vi un justo abandonado. No se ha cansado de dar y prestar en sus hijos. Se notará la bendición. Apártate del mal y haz el bien y tendrás una casa para siempre. Porque el Señor ama lo que es justo y no abandona jamás a sus amigos.
los pecadores perecerán para siempre y se acabará la raza de los malos. Los justos poseerán la tierra y habitarán en ella para siempre. Medita el justo los dichos de los sabios, y si habla, expresa lo que es justo. Con la ley del Señor en su corazón, sus pasos no vacilan. El malvado anda espiando al justo y trata siempre de darle muerte, pero el Señor no le deja en sus manos ni permite que sus jueces los condene. Espera en el Señor y sigue su camino. Él te librará de los impíos y te mantendrá hasta que heredes la tierra. Presenciarás la caída de los malos. He visto al impío, vuelto tirano, elevarse como un cedro del Líbano. Pasé de nuevo, pero ya no estaban. Lo busqué, pero no lo encontré. Observa al perfecto. Mira al hombre recto. Toda una posteridad tendrá el hombre de paz. Los pecadores, en cambio, de una vez se irán. La raza de los malos será exterminada. La salvación de los justos viene del Señor. Él es un refugio en tiempos de angustia. El Señor los ayuda y los libera. Salva a cuantos confiaron en Él. Amén. Letanías de San Miguel Arcángel. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. San Miguel, ruega por nosotros. Tú cuyo nombre es un relámpago, ruega por nosotros. Tú cuyo nombre es un himno a Dios, ruega por nosotros. Serafín del incensario de oro, ruega por nosotros. Elevada llama de amor divino, ruega por nosotros. Perfecto adorador de Dios, ruega por nosotros. Modelo de sumisión amorosa, ruega por nosotros. Modelo de pronta obediencia, ruega por nosotros. Leal servidor de Dios, ruega por nosotros. Primer heraldo de la verdad, ruega por nosotros. Primer defensor de la fe, ruega por nosotros. Primer testigo de Dios, ruega por nosotros. Instigador de la lucha contra Satanás, ruega por nosotros. Ángel apóstol de los ángeles, ruega por nosotros. Celador del reino de Dios, ruega por nosotros. Primer defensor de la justicia, ruega por nosotros. Primer vengador del buen derecho, ruega por nosotros. Abogado maestro, ruega por nosotros. Portador de las llaves del abismo, ruega por nosotros. Tú que encadenas a Satanás, ruega por nosotros. Justiciero de Dios, ruega por nosotros. Portaestandarte de la Trinidad, ruega por nosotros. Guerrero de las armas de luz, ruega por nosotros. Espada de Dios, ruega por nosotros. Terror de los traidores y de los perjuros, ruega por nosotros. Terror de los orgullosos demonios, ruega por nosotros. Centella de Dios, ruega por nosotros. Tú que llevas siete estrellas, ruega por nosotros. Vencedor de la primera guerra, ruega por nosotros. Virrey de los ejércitos de Dios, ruega por nosotros. Inspirador de valentía, ruega por nosotros. Tú que guerreas por el mundo, ruega por nosotros. Defensor de los hijos de Dios, ruega por nosotros. Ángel que vale por mil ejércitos, ruega por nosotros. Esperanza de los combatientes, ruega por nosotros. Intrépido soldado de Dios, ruega por nosotros. Liberador de los oprimidos, ruega por nosotros. Caballero de Dios, ruega por nosotros. Ángel de los pastores de Navidad, ruega por nosotros. Ángel de Cristo en agonía, ruega por nosotros. Ángel de la aurora pascual, ruega por nosotros. Consejero de Constantino, ruega por nosotros. Guerrero del castillo del Santo Ángel, ruega por nosotros. Protector de la unidad católica, ruega por nosotros. Cantor de los gozos marianos, ruega por nosotros.
Espejo del Altísimo, ruega por nosotros. Protector de la Iglesia militante, ruega por nosotros. Consolador de la Iglesia purgante, ruega por nosotros. Honor de la Iglesia triunfante, ruega por nosotros. Tú que recibes la confesión de nuestros pecados, ruegas por nosotros. Tú a quien la Iglesia implora en nuestra última hora, ruega por nosotros. Tú cuya potente voz despertará a los muertos, ruega por nosotros. Introductor de las almas al cielo, ruega por nosotros. Asistente de Cristo en el gran día, ruega por nosotros. Heraldo de la sentencia eterna, ruega por nosotros. Precantor de las alabanzas divinas, ruega por nosotros. El más elevado de los serafines, ruega por nosotros. Príncipe de los nueve coro de ángeles, ruega por nosotros. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Ruega por nosotros, glorioso San Miguel, príncipe de la Iglesia de Jesucristo, para que seamos dignos de alcanzar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Oremos. San Miguel Arcángel, defiéndenos en la batalla. Sé nuestro amparo contra la perversidad y acechanzas del demonio. Reprímele, Dios, pedimos suplicantes, y tú, príncipe de la milicia celestial, arroja al infierno con el divino poder a Satanás y a los demás espíritus malignos que andan dispersos por el mundo para la perdición de las almas. Amén. Gloriosísimo y humildísimo Arcángel Señor San Miguel, primer ministro del Altísimo, príncipe supremo de la milicia angélica, poderosísimo protector del cristianismo, celosísimo defensor y fiel custodio de los hijos de Dios, enemigo acérrimo de la culpa y herejía, sustentáculo en el más firme de la fe, abogado de las almas, fieles para presentarles ante el divino tribunal, Santo Miguel poderosísimo, que llevaréis en tus manos el estandarte de la Santa Cruz el día del juicio, ángel enviado de Dios para significar los misterios contenidos en su divina voz y santa palabra, compañero inseparable de los santos arcángeles, Gabriel, Rafael y las cuatro lumbreras que junto arden continuamente ante el trono de Dios, yo os suplico humildemente seáis con cada uno de ellos nuestro intercesor y medianero, para que cada uno de vuestros fieles devotos que os tributamos estos humildes rendidos cultos, consigamos por tan poderosa intercesión los bienes y socorros, así espirituales como corporales y temporales, que os pedimos en estos días de la cuarentena, y si es para mayor honra y gloria de Dios y bien de nuestras almas. Amén. En este momento, te pido que coloques el video en pausa y vayas colocando tus peticiones en los comentarios, para que durante el transcurso de los días vayamos orando por tus intenciones. Coronilla a San Miguel Arcángel. Este devoto ejercicio fue revelado por el mismo príncipe de los ángeles, San Miguel Arcángel, apareciéndose él mismo a la gran sierva de Dios, Antonia de Astonaco, en Portugal. Le dijo que quería que se venerara con nueve salutaciones correspondientes a los nueve coro de ángeles, las cuales consistieron en el rezo de un Padre Nuestro y tres Ave Marías en honor de las tres angélicas jerarquías y se terminan con cuatro Padre Nuestro. El primero en su honor, el segundo al ángel San Gabriel, el tercero al ángel San Rafael
y el cuarto a nuestro santo ángel custodio. Se empieza la corona rezando en la medalla de la siguiente invocación. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Primera salutación al primer coro angélico por intercesión del glorioso arcángel San Miguel y del celeste coro de serafines, suplicamos al Señor nos haga digno de una llamada de la caridad perfecta. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Segunda salutación al segundo coro angélico, por la intercesión del glorioso arcángel San Miguel y el coro celeste de querubines, quiera el Señor concedernos la gracia de abandonar el camino del pecado y de correr por el de la perfección cristiana. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Tercera salutación al tercer coro angélico por la intercesión del glorioso arcángel San Miguel y del sagrado coro de los tronos, infunda al Señor nuestros corazones un espíritu de verdadera y sincera humildad. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Cuarta salutación. Al cuarto coro angélico, por la intercesión del glorioso arcángel San Miguel y del coro celeste de las dominaciones, quiera el Señor concederme la gracia de poder dominar nuestros sentidos y corregir las pasiones depravadas. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Quinta salutación. Al quinto coro angélico, por la intercesión del glorioso arcángel San Miguel y el celeste coro de las potestades, dígnese el Señor a librar nuestra alma de las acechanzas y tentaciones del demonio. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sexta salutación. Al sexto coro angélico, por la intercesión del glorioso arcángel San Miguel y del coro de las admirables virtudes celestiales, no permita el Señor que caigamos en las tentaciones, sino que nos libre de todo mal. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores,
ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Séptima salutación. Al séptimo coro angélico, por la intercesión del glorioso arcángel San Miguel y del coro celeste de los principados, dígnese Dios a llenar nuestras almas del espíritu de verdadera y sincera obediencia. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Octava salutación. Al octavo coro angélico, por intercesión del glorioso arcángel San Miguel y del coro celeste de los arcángeles, quiera el Señor concedernos el don de la perseverancia en la fe y en las obras buenas, para que podamos conseguir la gloria del paraíso. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Novena salutación. Al noveno coro angélico, por intercesión del glorioso arcángel San Miguel y del coro celeste de todos los ángeles, dígnese el Señor a concedernos que nos guarden la presente vida mortal y después nos conduzca a la gloria eterna de los cielos. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad aquí en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden.
y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Un Padre nuestro, en honor a San Miguel Arcángel. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Un Padre nuestro, en honor a San Gabriel Arcángel. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Un Padre nuestro, en honor a San Rafael Arcángel. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Un Padre nuestro, en honor al ángel de la guarda. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase Señor tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden, y no nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Oración. Oh glorioso Príncipe San Miguel, jefe principal de la milicia celestial, guardián fidelísimo de las almas, vencedor eficaz de los espíritus rebeldes, fiel servidor en el palacio del Rey Divino, sois vuestro admirable guía y conductor. Vos, que brilláis con excelente resplandor y con virtud sobrehumana, libradnos de todo mal. Con plena confianza recurrimos a vos, asistidnos en vuestra afable protección, para que seamos más y más fieles al servicio de Dios todos los días de nuestra vida. Ruega por nosotros, oh glorioso San Miguel, príncipe de la Iglesia de Jesucristo, para que seamos dignos de alcanzar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Omnipotente y eterno Dios, os adoramos, os bendecimos en vuestra maravillosa bondad y con el misericordioso deseo de salvar las almas del género humano. Habéis escogido al glorioso arcángel San Miguel como príncipe de vuestra Iglesia. Humildemente os suplicamos, Padre Celestial, que nos libréis de nuestros enemigos en la hora de la muerte. No permitáis que ningún espíritu maligno se nos acerque para perjudicar nuestras almas. Oh Dios y Señor nuestro, guiadnos por medio de este mismo arcángel. Enviadle que nos conduzca a la presencia de vuestra excelsa y divina majestad. Os lo pedimos por los méritos de Jesucristo nuestro Señor. Amén. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. ¿Quién como Dios? Nadie como Dios. Amén. Sangre de Cristo, cúbrenos
y al pie de la cruz, libéranos. Sangre de Cristo, cúbrenos, y al pie de la cruz, libéranos. Sangre de Cristo, cúbrenos, y al pie de la cruz, libéranos. Amén. Y que nos bendiga el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Amén.